Студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Ӟечбуресь! Удмуртиын матысь нуналъёслы чаклам шулдыръяськон ужрадъёс берлолы кельтэмын луозы. Герӟаськемын со, валамон, быдэс дуннелы тодмо конструкторлэн Михаил Калашниковлэн улонысь кошкеменыз. Кызьы ивортӥз «Калашников концернлэн» кивалтӥсез Константин Бусыгин, Михаил Тимофеевичен но люкиськыны луоз Свято-Михайловской соборын покчиарняе. Кытчы ватозы, тодмо ӧвӧл на. Кун Кенешлэн азьвыл чакламтэ сессиез но кутскиз Михаил Калашниковез буре ваёнысен. Элькунлэн азьмуртэз но депутатъёс минут ӵоже чус улӥзы. Александр Волков дано конструкторлэн семьяезлы мур кайгыремзэ вераз. Пусйиз, Удмуртия но, Россия но оскымон кунмуртсэс ыштӥзы. Михаил Калашников уно поколениос понна адӟем карымон вал. Александр Волковлэн депутатъёсын пумиськон мугез вал ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтон но вуонуэзлы ужпумъёс чаклан. Азьмурт пусйиз, экономикае уногес инвестициосты кысконо. Школаос, нылпи садъёс лэсьтонэз азьланьтоно, бюджетысь уксёез шыръяно. Сессия кутскемлэсь азьвыл депутатъёс буре вайизы улонысь кошкем Михаил Калашниковез. Та нуналъёслы чаклам вань шулдыръяськон ужрадъёс шаерамы дугдытэмын яке берлолы кельтэмын. Нош уж азьланьтӥське, кутскиз ивортонзэ элькунлэн азьмуртэз. Нырысь со йылпумъянъёс лэсьтӥз ортчись арлы. Удмуртия понна со огсыр вал. Пӧртэм калыкъёс куспаса-тупаса улӥзы, уждунъёс будӥзы, экономикалэн пӧртэм удысъёсыз азинскизы. Та ужпумъёс ик валтӥсьёсыз пӧлын луозы вуоно арын но. Социальной сфераез развивать карыны кулэ, и сельское хозяйствоез но развивать карыны кулэ, и промышленностез но. И, наверное, должны лыктыны выль инвестициос. Именно частный сектор должен заниматься кариськыны жилищно-коммунальной хозяйствоен. Та бордысен тоже, может быть, президент нырысьсэ вера, что именно та направлениос должны большегес частный, шуомы. Туэ шаерамы 62 миллиард манет тыр инвестициос вуизы. Миымлэсь со ог 5 миллиард манетлы тросгес. Гурт удысэ нимысьтыз инвесторъёс сокем ик мылокыдо уг лыкто. Татын осконъёс вань кема дырлы сётӥськись кредитъёслы. Кредитъёс, кудӥз али сётӥське 8, 9 арлы, до 10 арлы али вот возможность вань. Кемагеслы можно, мед быгатозы колхозъёс басьтыны 15 арозь. Европаын везде со 25 арес. Азьмуртлэн докладаз бадӟым саклык висъяськиз культура удыслы. Туэ шаерамы нырысьсэ ортчиз Брангурт песяйёслы сӥзем дунневыл фестиваль. Нош вуоно арын валтӥсь интыын луоз Пётр Чайковскийлэн юбилеезлы дасяськон. Театр оперы и балета лэсьтэмын луоз, туж бадӟымесь ужрадъёс, воштӥськонъёс луоз Глазовын ортчозы, но и Воткинскын, конечно, тужгес но бадӟымесь ужрадъёс, юбилейный шутэтскон кор, кызьы Дом культуры лэсьтӥськемын луоз, и солы висъямын луоз федеральный туж бадӟым коньдонъёс и асьме республиканскийёс. Вуоно арлы бюджет туж ӝикыт. Озьы ке но, валтӥсь кулэяськонъёсты но Россия азьмуртлэсь указъёссэ быдэсъяны луонлык шедьтом, оскытӥз Александр Волков. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арын Удмуртиын вить выль школаос лэсьтозы. Та сярысь ивортӥзы элькунысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерствоын. Со сяна, 10 нылпи сад пуктыны чакламын на. Ваньмыз та ужрадъёс дышетон сӧзнэтэз юнматон понна кутэмын. Тодады вайто, туэ Удмуртия Россия президентлэсь косонзэ быдэстӥз. 3 аресын пиналъёслы нылпи садэ шедён понна черодъёс быризы. Таяз арын 4000 пиналлы 30 нылпи сад но 10 школа лэсьтэмын. Сюрес вылын мынон-ветлон правилоосты тӥясь ог 20 муртэ ӝегатӥзы Ижкарысь ГИБДД-ын ужасьёс одӥг гинэ рейд ортчытонъязы. Соос пӧлын юэмез понна правотэк кылем, руль сьӧры курытсэ веръяса пуксем воргоронъёс. Нош ужрад суд приставъёслы пунэмъёсты тырисьтэм улосчиосты шараян понна радъямын вал. Ижкарысь урамъёсын ортчем рейдэ потаз Александр Бекузин. Элькунысь ГИБДД-ын ужасьёс но суд приставъёс Выль аре пунэмъёстэк нимо рейд улсын котькуд автомобилез дугдытъязы. Но огшоры эскерон ужрад трос гинэ мынон-ветлон правилоосты тӥясьёсты шараяз. Час ӵоже гинэ ог 20-лэсь трос кат тӥясьёсты шараямын. Одӥгез пуксемын руль сьӧры правотэк, мукетыз шӧмаськыса. Али соос ваньзы ӝегатэмын, ог куинь адями ӝегатэмын суд приставъёсын пунэмъёсыз понна. Выль арлы кузьым кӧт ӝож. Юыса руль сьӧрын ветлэмез понна та пияш правотэк кельтэмын ни, али нош полицейскойёсты адӟыса пегӟыны тыршиз, ӧз быгаты. Выль ар шулдыръяськонъёсты пытсэт сьӧрын ортчытоно луоз. Нош мукетыз воксё но кышкасьтэм егит пияш. Ӵукна ик юыса автомобилен ветлэ. Янгышсэ рос-прос валэктэмез но уг луы. Только что вот Там отметили и как бы на ДР к другу. Суд приставъёс но ужтэк ӧз кыле. Одӥгезлэн 13 сюрс пала пунэмъёсыз, мукетызлэн 100 сюрслэсь ятыр, куинетӥезлэн 700 сюрс манет. Шедьтӥзы озьы ик 2009-тӥ арысен розыске ялэм муртэ. Ӝегатэмъёслэсь ваньбурзэс талазы: кинлэсь ке телефонзэ, магнитолазэ, видеорегистраторзэ басьтӥзы, кин ке нош полицейскойёс дорысь пыдын кошкиз. 10 дней даётся на обжалование наших действий либо на принятие решения к погашению задолженности. Если должником данные меры приниматься не будут, то имущество отправят сначала на оценку в специализированную организацию и потом уже непосредственно на реализацию. Элькунысь суд приставъёс но ГИБДД-ысь ӧнерчиос ало: пунэмъёс медам луэ шуыса, катъёсты тӥяно ӧвӧл. Нош вань ке ни, ӝегатскытэк но ас вакытаз тыроно. Александр Бекузин, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Калашников нимо музейын «Ижевское спортивное оружие. История побед» нимам адӟытон усьтӥськиз. Возьматэмын 50-лэсь трос пӧртэм ыбылӥськон спорт тӥрлык. Совето Союзысь но Россиысь спортсменъёслэн туспуктэмъёссы, данъетъёссы но ӵошатскон тӥрлыкъёссы, озьы ик спорт дӥськут. Экспонатъёс пӧлын Драгуновен кылдытэм С-49 винтовка, кошкись мишеньёс шоры ыбылӥськон понна винтовкаос, кудъёсыныз кунлэн сборноез дуннелэн но Европалэн чемпионатъёсаз вормиз. Иж-1 пистолет 1960-тӥ арын Римын Олимпи шудонъёсын Алексей Гущин соин зарни медаль утӥз. Иж-35 пистолетысь ыбылӥськиз дуннелэн чемпионкаез, Барселонаын Олимпи шудонъёсын вормись Марина Логвиненко. Матэктӥсь Выль ар лулчеберетлэн ареныз ялэмын. Элькунамы солы туннэ ик дасяськыны кутскизы ини. Культурая, печатья но ивор вӧлмытонъя министрлэн Дмитрий Ивановлэн верамезъя, вуоно арын уж 11 ӧръёсъя радъямын луоз. Нырысь ик бадӟым саклык лулчеберет удысысь вужмем юртъёслы висъямын луоз. Чайковскийлэн юбилейезлы операя но балетъя кун театрез, йӧскалык лыдӟиськонниез, Воткинскысь юбилейный культура юртэз выльдозы, ёросъёсысь искусствоосъя нылпи школаосты тупатозы. Со сяна, культура удысын ужась ӧнерчиослэн уждунзэс будэтыны, школаосы выль дышетон тӥрлык басьтыны чакламын. Вылэм ужъёслы 3 миллиард манет пала коньдон висъямын луоз. 12-тӥ даурысь удмурт гуртлэсь ог люкетсэ Шаркан ёросын кылдытозы. Со финн-угор дуннелэн шоркараз, Быгы гуртын интыяськоз. Туннэ нуналлы проект дась ни. Вашкала гуртлэн пичи люкетэз туала коркаос пӧлы лэсьтэмын луоз. Радъясьёс оскытӥзы: азьланяз вашкала гуртлэн ог люкетэз Шаркан ёрослэн туризмъя маршрутаз пыртэмын луоз. Туннэ нуналлы лыктэм куноослы нырысь ик Тол Бабайлэсь усадьбазэ, Титовысь Лымыныллэсь корказэ но Вуж Пашур гуртэз возьмато. Озьыен, матысь дыре Шаркан ёрос эшшо одӥг тунсыко но аспӧртэмлыко интыен узырмоз. Удмуртиын кезьытъёс ар пумозь уз луэ, ивортэ элькунысь гидрометцентрлэн пресс-службаез. Али шаермес шуныт фронт шобыртӥз. Соин валче кот лымы усёз, нуназе 1 градусозь шуныт луоз, 27-тӥ толсурысен антициклонлэн ог люкетэз вуоз, давление ӝутскоз, лымы ӧмысь дугдоз, оло, шунды но потоз. Уйёсы кезьытгес кариськоз, озьы ке но температура та вакытлы уз тупа, шунытгес луоз. Таин ӵукна понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ.